Moni kulikonse kumene mwapanga chisankho chokhala pafupi ndi kanema wanu waluntha kuno ku area 2 muzinda wa Lilongwe. Kuli bwanji kulikonse kumene ndithu mwatchera kuti ayi lero nafenso tipereke ku maganizo athu. Nthawi iliyonse program ine ikafika timakhala ndi mutu kapena kuti topic. Ndi inu masankha imeneyo ndikuzungulira pamenepo basi. Timapempha ndithu kuti musachoke pa topic imene taibweretsa, tikambirane za topic imeneyo, zikatero ndiye kuti mwatikomera mtima. Komanso timapereka nthawi 1 minute basi ndiyokwanira kuti ena ndithu aloweponso aperekenso maganizo awo. Chidzulo chino muli ndine Robert Abel Kalindiza. Ndikupemphani ndithu kuti tikhalire limodzi mpaka kumapeto kwa programu yathu. Imatenga ndithu nthawi yayitali almost 45 minutes tili limodzi tikucheza ndithu zosiyanasiyana. Maganizo anu ndiofunikira kwambiri. Topic yathu lero straight ikukamba zakuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wafika lachiwiri kuno ku Lilongwe kuchokera muzinda wa Blantyre. Ndiye monga momwe ambiri mwaonera mmasamba mchezo, Mutharika adandaula kwambiri ndi kukumbika kwa misewu. Akuti ayenda movutika kwambiri 6 hours asanafike kuno ku Lilongwe gujuguju munsewu, anatero ndithu kudandaula. Koma chodabwitsa ndi chakuti pa nsewu omwe iwo adutsa pali malo awiri amene boma limatolera misonkho. Pali pa Chingeni kunchewu, paliso Pakalinyeke kudedza aja timati matolo gate. Cholinga cha malo amenewa nkuti ndalama zake adzikozetsera misewu, tidawuzidwa zimenezo. Ndiye pamenepa akuluakulu ona za misewu akuganiza bwanji, akuziona zimenezi? Amalawi, maganizo anu ndi otani? Kodi kuonongeka kwa misewu ndi mavuto okhawo omwe Amalawi akukumana nawo? Muganiza kuti paliso mavuto ena amene a president mwina nkuteka sakuwadziwa ngati momwe adziwira za mapotiho amene akumana nawo lachiwiriri? Boma lichite chiyani pa nkhani ya misewu mdziko muno, komanso mavuto ena omwe mwina nkuteka mtsogoleri wa dziko lino sakuwadziwa? Maganizo anu ngati zika ndi otani? Ndiye nthawi ndithu ndi imeneyi. Mutha kuimba foni kwina kulikonse kumene muli, ngakhale kumaiko akunja pano timapereka mwayi umenewo. Tiyambe ndi awa. Muli bwanji? Ndili bwino kaino. Ife tili bwino. Nkuti mukuimbira? Amaseko rukasunga. Mwachitokhala gowani? Nangatu lida adzioneka kuti ngwaluntha palunthafe. Amaseko mwachitokhala gowani lero? Ndogoza dinuyo. Nkhani ndi imeneyo, a president adandaula gujuguju, mapotiho, misewu yaonongeka. Nkutani pamenepa? Zikoma kwambiri. Chimene timafuna president tikamusankha mdziko adziona yekha ndi maso osati zouzidwa. Chabwino. Zili bwino kuti Mutharika aona mmene dziko limene iwakulira mulira mmene lilili. Chabwino. Tikamadandaula za misewu ina kuboma kwa amona ngati mwina tikuyankhula kapena kuti takhura. Amona ngati mwata? Amona ngati takhura kuti mwina tikungoyankhula zoti nzopanda pake. Koma chifukwa chakuti ali ndi maso aona sitingayankhule zambiri. Chabwino. Chifukwa munthu wamkulu sumuuza kuti wakhala kutsi. Amadzi oyimirira kukakhala malopita mphepo bwino. Chabwino. Ndiye ngati a president aona kuti mdziko muno misewu ili chonchi. Tiwayamikire. Zikomo kwambiri. Chifukwa tiona zitasintha posachedwa. Koma kudakakhala ngati kuti akudutsa anthu ena nkumankhula kuti koma misewu ku Malawi sili bwino, zidakamakhala ngati akambabodza. Kapena chinthucho iwo safuna kuchigwira. Chabwino. Koma chifukwa choti ali ndi maganizo olamulira dziko lino ndi masomphenya wawo, ife tione kuti ntchito za manja awo zidziwachitira umboni. Chabwino. Chifukwa lero ndiye kuti sipangathewiki limene lija mpachiwiri anadutsa lija. Ndipo anduna azamtengatenga ndi mtokoma amenda nawe owaja. Chabwino.
ndipo ngati afika kouza dziko kunena kuti gujuguju kaleli chadidale lokoso kuti tidale lokoso mbuyo muja tili ndachakwera kuti achakwera tachoka pa mapotiho chabwino koma tili pa madiramu holo mpaka madiramu holo oho nanga si diramu limakhala nzenje lozama chabwino ndiye tidachoka pa mapoti holo nkufika pa diramu holo oho ndiye awa amene akulilamulira lero aona okha kuti koma dziko muno mudalelekereredwa chabwino ndili nchikhulupiriro kuti tiona mageredala kumene kuja ayambofika ntchito chabwino chifukwa nsewu uchoka mu Lilongwe mukapena uchoka pa 6 miles kumapita kumene kuja ku Blantyre yes ineyo ndayendamo koma kuti ife yoti yankhule amene anthu limakhala kumudzi sizimveka iyayi oho koma chifukwa choti ndi mwini wake amene ali ngati mwini chulu timati manthu ujisketi uja amabereka ngumbi uja oho ndiye amaziuza ngumbi zake kuti giji musewu ineyo mpaka ndayenda 6 hours pamene mwina amayenda 4 hours chabwino 6 hours iyo yonjezekera chifukwa cha nsewu ndi mmene ulili sitingakambe zinthu zina pamene atikumbukira nsewu wa M1 umene ujawo choko Lilongwe pito Blantyre atikumbukirako ifeyo kuno kuja mamo choka pa mtunthamo kafeyo kwakapikira oho sisewu wabwino kwathu kuno koma ndi nsewu umene boma limadalira kumenenso kumachoka mitsompho yambiri kuti dziko lino lidziyendanso bwino chabwino ndiye akumbukire sisewu khoja mama ngakhale misewu inayi chifukwa chilengedwere nthawi yatsamunda misewu yakumidzi isanamuone dala ndipo anthu ena akukula dala samdziwa chabwino mwina amamudziwa akadwala akapanga transfer choka kachipata kakang'ono opita kuboma pamene amakayendetsako mu mtala kumati kodi kuno nkumalawi nkumati inde nanga kwathu kuja ziulekeranji chabwino ndiyebe tiwayamikire kuti iwowo alidi ndi maganizo ofuna okonza dziko lino atikonzere ifeso tidzimva okoma ayi tikuthokozeni kwambiri kuti munali munthu ayambirira tsiku la lero tathokoza kwambiri ineso tikunyadileni kuluntha kuti mugwira ntchito yopambana chifukwa pamene timaulula nkhawa zathu ndi mmene kunja kuno tikukhalira ndi mmene zinthu zikuyendera chabwino ife tidzinyadira luntha ndithu kuti luntha imeneyi ayi mulungu adzilemekeza ayi tathokoza ambuye akudalitseni mukhale ndi madzulo abwino zikomo kwambiri ayi zikomo wawa elo muli bwanji ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira dzina lija tikumbutseni zali ne David Kholocho na Lilongwe kaya madzulo ali bwanji lero madzulo abwino kaya kumeneko ayi tilipo uthenga ndi umeneyo ndithu kaya maganizo anu ndi otani nkane kuloto ndiokodakoze chabwino so umeneyo ndi chiyokere nalaza chakwera tinazadutsa kwatu nalo kuti ndovuta oho nalo mapampu kwambiri of course amakoza pena paka pokala tuyikira pa dedza panene kunchewu kukhala nkakoza koma sizoli pano pali bwanji kuti nadutsa kalekale chabwino koma ngati apoleza ndaona choncho pakufunika chitepo kaza ayi tathokoza fwanisi wakulu anayongezetsa nthu maboma ambiri chabwino kufunika adachitapo kanthu ndipo asamaone zachimanga zokhazoka asamaone zaja zachimanga zokhazoka ngasi akusemera kuti boma la chimanga kodi oho koma chimanga yonso sikuti tini mafuta ambiri ina ndi misewu imene anakuti aona okay achitepo kanthu ndi tatandiri koma chimangacho sindiye moyo wa munthu ndi moyo wa munthu maso kuyenda kodi ni moyo wa munthu ngasi kuti nsiwo umene ukhale choncho ndi kuti ngozi ya ngozi ndi kuti olo chimanga tepozisiya koma aone mbali zonse osati chimanga yokha ayi tathokoza maganizo anu ndithu ayi mukhale ndi madzulo abwino inonso imodzimodzi hello muli bwanji hello ayi ndithu hello muli bwanji hello bwino kaeno ayi tili bwino kaya dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti Mr. Jonas
ndiyo no kubanta jobu. Chabwino mukwezako pang'ono mawuwo kuti anthu akumvetsereni bwino. Hello. Ayi ndithu ku Blantyre yatu zavuta pamenepa. Hello muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Ayi tili bwino apo mukuveka ndithu bwino. Kaya dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti? Matthews Simba Kumuwa. Matthews Simba Kumuwa. Kaya maganizo anu ndi otani pa mutu umenewo? Maganizo anga ndaye kuti program iyi ndi yabwino komanso a president zinachitazo ndi zabwino kwambiri. Chabwino. Chifukwa cha president wa aenda okhansewu kutoka ku Blantyre kukafika ku Lilongwe. Chabwino. Zimene sizimachitika mbuyo mu ena jamaa kuenda pa ndege. Nge awa president apita muthalika azonera wokha kutanthauza kuti achitapo kanthu ndi mmene aonera. Oho. Nde ife tasangala kuti president wo azonera komanso ndalama zimene akutolera matogeti zija zenera zigwira ntchito yake monga adanenera kuti ndizogwira ntchito m'misewu. Zona. Ndiye tikufunika tione ntchito zake za ndalama zimenezo misewu ikozera sarazitoka zigamba koma ukonzenso kuti maulendo azikhala bwino. Ayi takuthokozani kuchokera Kumuwa Asimba. Tathokoza zikomo. Zikomo. Hello muli bwanji? Ife tili bwino atsogoleri. Ayi tilipo tikumbutseni dzina lija nkuti mukuimbira. Saluta kunzuzu. Muli bwanji kunzuzuko? Ife tili bwino. Ayi tathokoza nkhani itu ndi imeneyo. Nkhani jabwino. Ifeyo tinene chonchi kuti Malawi likati dimba. Oho. Limene anthu amangobwera uzakukola mu polisi amene lilimo saizi yake mweija. Chabwino. Ndipafuna nene chonchi kuti pamene tikuyankhula zono kuti atsogolera narutsa malo amene adabwa nawo. Oho. Kudakwa kukhala kuti kudakwa na Yesu. Ndiye kuti palibe chimene mwina amene anawasankha kuti aziyang'ana zimene zuzo akuchitapo. Kusaketana kuti dziko la Malawi lingati dimba azamangobwa kungotcholamo nkupita. Chifukwa tinene chungamo kudakwa kumene adakwa president ifeso tikudakwa nawo. Ine ndimafuna tipereke chitsanzo. Tikanakhala ndi atsogoleri amene ali ndi chidwi ndi dziko la Malawi. Malawi sali pamene alipo yayi. Chabwino. Boma lapita lija timafuna ndikukumbutseni. Kunali mtsogoleri mmodzi amene amaonetsa kuti ntchito imene apatsidwayo akuyidziwa komanso alirayo chidwi. Oho. Amatha kuyendera malo osiyana-siyana nkukazionera yekha nkukapereka chilango kapena kukadzudzula yekha. Pamene panopo amene alipo panopo apapa pamene aonetse kuti iwo agwira ntchito kuti president amene ali mwini dziko waona yekha. Ndoya kuti lingati dziko loti anthu mudagade noti anthu amangotcholamo chifukwa unduna umene ukuona zimene zuzu sukanachitira kuti apresident aende mkudabwa. Mwinaso akanamunamiza kuti apresident endani mwamba musaende pazifukwa zina. Koma president anakakamira kuenda yekha kusonza kuti amene anapatsidwa udindo loti aziyang'anira kanyamisewu ntchito yake sakuti azisagwira mawongosoka. Pepani. Kufuka kwezi president sakudaba kapena sari kudandaula kweza kutoa kuti alipo amene napatsa ntchito akanangopita straight kumfusa mwini wake wa ministry hapa nseuyo kuti kodiwe mmene zikuiti lili msewu mubasi. Koma zoti akunena kuti aenda dalba kuti msewu sili bwino tena pake sipali bwino. Tempo ndifuna ndipepe hapa. Chabwino. Aliyense amene apatsidwa udindo tati agwire ntchito ndi boma limene lilipoli potenga responsibility ya ntchito imene iyeyo anamunguza kuti azigwira aonetsetsa kuti agwirapo ntchito pa unduna wakewo akugwira ntchito imene anawolembedwera. Koma vuto ndiona kuti ntchito imeneyoyo ena angobweramo kuti angokombamo angotapamo nawo salemene akakhale poteropo mawa ife tizalira kuti tizangolira ndevuto limene limene Hello. Hey, kangri tata atitayikira atu amene. Hello. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino kaya inu baba.
Aitili bwino kaya nkuti mukuimbira. Kuno ndi Kasungu kwa Asante. Ku Kasungu kwa Asante muli bwanji? Ndili bwino inu muli bwanjiso nanga. Ndikulupirira kuti mwina network ili bwino kumene kuchifukwa pa timayankhula ndi ena atitayikira pompano ku Nzuzu. Pepani. Kaya topic mwaiva ku Kasungu. Ndaimva komano mukoza kubwerezetsaso kuti ndione ngati nzenizenizo. Lachiwiri lapitali dzana Inde. mtsogoleri wa dziko la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika afika kuno ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre. Komano munzina mwa kuyankhula kwawo adzidzimuka kwambiri ataona ma pothole kapena kuti mabampu amene ali mu msewu. Ndiye anaoneka kuti anadabwa kwambiri kuti ndazuzika tikuyenda 6 hours kusonza kuti zinthu sizili bwino. Ndiye maganizo anzika ndi otani boma litani nanga mpaka umanzuza mtsogoleri wa dziko. Ndithudi nkhani yake ndithu ndi imeneyo. Wawa kumpando ndikuti ndinamvetsetsadi apa ndimangofuna kuti ndione kuti lizoona zokha. Chabwino. Mundilole ndilankhule kumapo yambiri ndiseke. Muta? Ndiseke. Chimeja ndiseketsa kumpando ndichionera kuti president ndi tate wa fuko la dziko. Chabwino. Mmene alira Mutharika ngati president ndikudabwa kuti ayenda 6 hours kuchoka kumwera kubwera kuchigawo chapakati ndizoseketsa kwambiri. Chifukwa zili ngati bambo mu nyumba mulibe chakudya mulusiya vana amayenda opanda zovala kenaka nkumadabwa ndikuti vana sadya pakhomopo yayi. Chifukwa kufunsayo ndi amene ali wosokola ndi amene ali wosokola koma adzidabwa akudabwa chani tsopano kuti ana adya chani nzoseketsa na president akonza kumadabwa chotere. Number 1 ndi chimenecho. Number 2 mwandifunsa kuti kodi pakufunika boma litani. Panafunika Mutharika adziyenda pa ndege kaya. Adziyenda paja? Adziyenda pa ndege. Bwanji. Head of state opanda ndege. President wa dziko. Zikozo kuti ndegezo suti lukulibe. Zikozo kuti zilipo ndithu koma nzakufa. Nangofuna atakoza zimenezo ndi ndani? Chifukwa kuti asaone mabampu asazuzike wa president panafunika mu ndege maloma 6 hours aziyenda 15 to 20 minutes. Ndiye ulemu wa dziko lumenewo. Koma zimenezo zikuvuta chifukwa ndegezo suti palibe zikozo kawe zilipo ndithu. Koma wokonza ndiye mwenso amene akudabwa. President akudabwa madzi muli mwawo chule madzi muli mwake. Number 2 ndi chimene chocho. Koma sikuti pamenepa ndiye kuti zakhala bwino kuti adzionera okha pamenepa. Koma ndiye kuti pamenepo mmene mukulankhuliramo sikuti sadziwa atu ayi. Chifukwa mmene amapita mbomamo kuti ali koliwa amanena kuti afuna adzakoze zinthu. Ndiye akudabwa chiyani chifukwa kukonzako sikumafunika sewa arutse mawu odabwa ayi. Zodziwika kale. Number 3 mdziko muno muli matogeti awiri. Yes. Kota kuti kumenewo ayendako pa matogeti awiriwo timamva ndithu ndipo zodziwika kuti amatakulola togeti imodzi pa mwezi 1.2 million. Billion. Mpaka 1 billion? Kudutsaso pa mwezi. So matogeti ajanda awiri. Imene 2.2 billion to the nearest 3 billion. Sono yo akhala mbomamu mwezi uno wa 8. Mutati muone ndalalo ndalama zingati zimene zija patogeti. Kuti tsopano lera kozo kumadabwa chifukwa ntchito yake zimene zija ndi kukozera misewuyo. Ndipo mzawo amene wachokayo chakwera adadziwa zimene zukana mabampu ukana makadabwa m'madzi muli mwake chule. Adachoka chigawo chapakati ndi kukonza ulendo umapita kumpoto. Adagumulaso misewu ija chifukwa matoti tsunaki mumakhala kuti muli mabampu. Fanya mabodi ho. So iwowa ndikuganiza kuti mzawo adachita kuchokera chigawo chapakati kumalo kumpoto. Mama fanya kuchiweta huko. So ndekuti owaso chimene akadachita mtati muone ndikamakamba za 2 billion or 3 billion pa miyezi 8 ndi ndalama zambiri zimene panopa pa miyezi 8 imeneyi akadakha kuti panopa tati achokapo kaye kumpoto amene kumwerako kumabwera so akukonza mabampu yawo amene kuzipata paka kokava
zovuta ndithu kuchoka muliyongwe mumakadutsa wongekere kwa phalula kucha zikadathekaso. Ayi Pepani poti mmene ndalama zimene zimalowa pa nsewu sitinachite masamu bwinobwino. Koma chilungamo chake ndichoti imene naneneramu kuti muchite masamu mukhoza kuona kuti ndalama za nkhani zimene akadapanga kwa kapa mitundu ina malo mwa 6 hours akadatha kuyenda wongekere 3 hours. Fundo ina ndi imeneyo mbali achimwene anga. Chabwino. Fundo ina muli ndi Pepani mundilola ndikukumbutseni kwa nthawi poti zinthu pamabwera anthu ochuluka. Ayi ndio ndingomalizitsa kumpando pamwe kwambiri. Chabwino. Ndingomalizitsa. Chabwino. Nthawi zina ndimangofa ndingonena kuti chiganizo ndikulangwa kumene achita president pang'ono ayi njosokonekera. Pali zinthu zina zimafunika koma zichitira mu mtima. Chifukwa pazangosonyeza nena kuti adangolowamo mu mpando koma ntchito ayisamayikwanitsa. Chifukwa yoti zimene akuchita zikukhala ngati bambo wogona mu nyumba imene vana zakhala ali ndi njala. Pomaliza penipeni tikamanena muja tinkanena kuti zaka zimafunika. Munthu umapita ku retirement nkofunika. Zaka 65 zija kumapita ukoko ndi munthu amene upita kuti ku retirement. Koma tsopano apa taonani zikusonyeza kuti ndiogona bambowo chifukwa chona kuti akwalamba akhwima chifukwa chimenecho. Pepani muli pakanema anthu ambiri akuva atumukuyankhulazi. Koma chilungamo chake ndi chimenecho chifukwa chonena kuti nanga munthu azigona nanga nkumadabwa madzimuli mwake ali president afuna chakudya ndi ndani. Wawa ndikozo kamba zambiri mwakuti nthawiyo ndipatse kwa anzanga. Chabwino. Achakwera anthu adzafuna pamenepa chifukwa aja amachangamuka. Ayi tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zoma kwambiri. Ayi mukhale ndi madzulo abwino. Ndathokoza inunso kumpando. Hello muli bwanji? Chibwino gai nasogoleri. Ayi tili bwino. Chidzulo chino maganizo anu ndi otani pamutu umenewo? Ineyo ndine Kenya Poma ndachoka kuno kunzuzu ndikuimbira kuno kunzuzu. Chabwino ayi tachita mwayi kuti akunzuzu mayimbaso ifa pali ena timayankhula nawo yazangoduka mwadzidzidzi. Nkhani imeneyo ineyo yandisangalatsa kuti mkulukuta moyo president wathu azionera yekha. Chabwino. Poyambirira ndikuona ngati vuto ndi minutiri nayo nkhani ya Kamuzu. Nkhani ya? Kamuzu ndimene ndikuti ndikufanizira ndimene zimachitikira kwa Kamuzu. Chabwino. Nthawi imeneyo satoti amamunamiza president kumayika mapoti holes ajaonse president akamapita kumaloko. Chabwino. Ndimene ndikhalidwe ipa kwambiri ngati Malawi. Kaya problem imene sindikuziwa kuti mayiko ena samapanga chimozimozi koma Malawi munomo tili ndi chisimu chimenecho. Chabwino. Choti musogoleri wa dziko akamapita kumalo amafuna azikongolesa kumaloko. Ndikukhala tikakamuzizi mukaja kakupitirirabe. Ndene ndaona ngati panopa mene apangira apita mnthalika aona okha. Ne ndaona ngati ndi zinthu zabwino for president azionaso mavuto a anthu. Zimene zimakhala bwino. Chabwino. Kusiyana ndi kuti president akamayenda basi aike mapoti holes aja aike michenga aike mwina kungomunamiza president akadusa basi angazivutika mapoti holes. Moti sonsewo watu wapita ukalonga unaipa kwambiri. Zimene aziona president yo ngakhale zindunazo ziona osanamiza president ayi. Chabwino. Imewe ukanga tibe tikakali muchisamunda. Koma zinthu zofunika kwambiri zoti president azizionera ndi maso. Chabwino. Zimene zimakhala bwino fa president amapanga ma-action pomwepo. Neza ndisangalatsa chifukwa apita wachita kunena yekha kuti mapampa amene apezana nawo. Asamapezane nawo anthu amalawi wokha. Chifukwa misongo yathu ikumapita mene mwanenera pali maujena amene anayikida matogeti. Nanga akugwira ntchito yanji. Basi basi ndalama za matogeti basi kumangopitisa pakamwa olo kukutisa mimba zawo. Besi zikhala bwino ayi. Pepa. Ndithu asogoleri. Zomvesa chisoni kwambiri. President aonepo ndithu mafuta amenewo. Tingoti M1 yose ukafika mpaka border Tanzania. Yose yaonongeka kwambiri. Chabwino. Woti sakunama maulendo kuti utakuenda 5 hours 6 hours
maulendo tu utakwenda 2 hours maenda mundu paka 6 hours zona zimenezo pamene tikuti tili mu mfuru zaka 60 chakuti amalawi tieni asogolere aonepo ndithu zimenezi zomveka chisoni kwambiri chinthu chomveka chisoni asogolere nafeso tathokoza kwambiri kuti programu iyi imatimvesa kukoma. Ayi tikuyamikireni kwambiri ifeso popanda inu ndiye kuti programu isingatheke chifukwa kumakhala ku parliament kumaika maujeni koma misewu ili chikhalire chonchichi sitikuona vuto ujeni ndiye timavotera kupita ku parliament sitikuonapo phindu yake chapa Malawi. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Mzuzu ndithu asogolera ndidautokozani kwambiri zikomo kwa mwandiyankha foni yangayi. Ayi tathokoza zikomo kwambiri. Hello muli bwanji? Muli bwanji bwana? Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira dzina lija tikumbutseni. Alingitoni kuno kudedza alobalikalingiza. Alingitoni. Kudedza paboma ba. Penipeni kwa kapesi uko kapena ku mabush. Kwa kapesi pakajere mwemwani pakulindiro ja mulombwa. Kaya mawanu ndi otani Alingitoni. Chitumo changa alobalikalingiza ine ndikuona ngati kuti a president wa achita bwino azionera okha. Chabwino. Chifoti anthu dziko lino tikuvutika kwambiri. Chifoti sizoona kuti anthu aziyenda 6 hours yoko plant wakafika ku Lilongwe. Mmene azionera yo a president chikozi motiso ife anthu amene tili m'misika matano munthu kuyenda somovutika. Nzoona. Ine ndikhoza kutsimikizirana alobalikalingiza nachoka kuno kudedza vito Lilongwe. Oho. Kaenda movutika kwambiri. Chabwino. Tapena pake pana ele hapo ona kuti zona president uja wadutsa papa. Kwenda movutika ndithu galimoto oti khanga tuyenda ka misewu ya fumbi koma ili yemwe pepa tikambe nkhani ya maroketi maroketi sakutipindulire peyo ngati Malawi. Oho. Chifukwa kuti akupindulira kaya anthu ogwira ntchito mbomawo chifoti pamene pachamatolera ndalama sainali yonse. Wachitsazo maiko amene kuli roketi amanena kuti pamene pa roketi pokafika kuboma pamene pakhale misewu yokwana iwiri magalimoto awiri achita ena achita ubali naye. Koma zikuonetsa kuti kunoko ku Malawi tili kutali kwambiri ndi zinthu. Nkhani ina yachitatu yonena kuti kodi mmesa mumboma muli anduna achape muhangu. Amene amaona za misewu. Kanga yo zona akadikire kuti president akatutsa munsewu nde iwo achitewo ndi chani amuhango anduna ozomangama. Halo? Ayi ndikukubvani ndithu. Pamene pakupone kuti boma lichitepo kanthu ndithu pamenepo. Chabwino. Chifukwa Malawi tikuvutika kwambiri. Ayi mawu anu akuveka ndithu patali. Ayi ndikuva ndithu kuti bomalo lichitepo kanthu likonze ndithu misewuyo. Chabwino. Tamatike kuti president aende aziona mavuto nde anduno azigwira ntchito za misewu. Chabwino. Ndithu tathokoza alobalikalingiza madzulo abwino. Ayi feso takuthokozani kuchokera komwe kwa kapesi ambuye akudalitseni. Pakajere ndithu. Penipeni pakajere kumayandikira ku dipi. Pakajere penipeni mbali mwa manda. Ayi zikomo. Zikomo alobalikalingiza. Hello muli bwanji? Halo. Muli bwanji mukuimbira kuti dzina lija tikumbutseni? Ndine David Tia ndikuimbira kusalima kusenga bekunyanja uko. Chabwino kuli bwanji kumadzi ambiri? Madzi ambiri kuli bwino. Kubera mu Lilongwe mu kucha kweli afiriko kanga tiso kuli bwino kumene. Ayi kunonso kweli ya 2 kuli bwino. Tathokoza kwa basi. Kaya mawanu ndi otani pa nkhani imeneyi? Inetu ndiyambire ndi matogeti yawa. Matogeti watu sakutipindulira china chilichonse. Chabwino. Tikafusa nthambi imene ya Road Authority ndimene ngati tandauzire bwino kuti choyika cha cholinga cha matogeti acha anali chani. Kodi nanga ndalama yakatolera imapita kuti. So palibe ndiyambire nikupanga matogeti aja palibe somwe tinaona kuti ayi metatolera ndalama za matogeti ili tapanga sewa kutwa kuti. Oho. Ndeno choyambira twena tifuse kumeneko. Chachiwiri aphungu anali parliament. Analiluka kalapakala mwe jaya inesewa kwathu wa unongeka inesewa kwathu we mwakuti
sababu kula Jabi Muhangu ngata minister ona zomanga mangani misewu. Kodi yo akutani. Mpaka na kukuta moyo wakati yoke State House azika uza ntuja inda 6 hours doa blanta fika kulilo. Yedi anatuma ntumia minister Jabi Muhangu kuta zona ngati nene. Tosa kala. Akwenda tazikonzekerese ndithu komano tichokoze kuti iwo abwera poera ndikutoza zimene chifatu wankulu sauzidwa kuti ayi kunja kukuzizira ndipito kavari cha mpepo amanguzwa ikauti mari kunja kuli mpepo chabwi ikavari jeketi kuti zimva kutentha china chimene mafuna ndiyankhule na kuti ena mayankhulo apo ayi chakwera amwe kuti mwakuti odi jankhalamba pakuti zimene zijazo palibe chingati pinthu ili ziko silingatibe pasogolo kuti chakwera nali mnyamata kuziko kunana panga chani ababa solizi yankhana apo zimene zozwayi manafani ngwazoda akulu izi zinthu zachitika ziko silingati pinthu pasogolo ilasaka president bige 2030 tizapanga campaign tilapanga campaign kunatha pano pani nthawi tipange chitukuko ngati ka president wakwera poera kunatia kwa akulu ziko silili bwino kendi pange zimene zo ziko athuli tukuki chomaliza nimafuna ngatentha president amthalika kuti masowa sangothera kutseuko kuli maofesi aboma mkhanga tisabwinja kuli anthu amene amaona zamu zimene zozo chonde ati agunde mmene mwaone kuti maofesi munthu mukumvesa chisoni kwambiri ukaona mpando kapena ukaona maofesi munathimbilira kale kuti ndi ofesi aboma kapena ndi chani makamaka ine ndithokoza president hatu chifukwa chotibweresera maso mphenya poera kuti akuluakulu ndaenda movutika tikuenda ndi movutika amene kuti wakusalima pafa kublantaya 7 hours timunthu kafika ineyo ndiyamikire ndithu kuti nkukuta moyo mulungu azimudalisa kumaso apitirize maso mphenya amene alina kuti zikoli tilitukule ndithu tiye tilikonde zikoli nditatu ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Senga Bay ndathokoza kwambiri akalindiza michito sabwino pamenepo ayi tathokoza mukhale ndi madzulo abwino zikomo kwambiri kuchokera ndithu ku Senga Bay yakutero ndithu tiyayi ifeyonso tipereke maganizo athu so pano nkhani yake ndimene ndithu aliyense ali ndi mwayi opereka maganizo ake mundilole tipumulireko pang'ono tibwerenso posachedwa topic yake ndimene ndithu nkhani ya mapotiho ndi zina kodi inuyo maganizo anu ngati nzika dziko lino mukupereka maganizo otani tibweranso posachedwa zikatha izi. Announcement: transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kuzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital.
Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Ngati mwangotipeza kumene mukuonera Luntha Television, ndipo programu yake ndi Chidzulo, kufuna kudziwa maganizo anu pa matopic amene timapereka tsiku ndi tsiku tikakhala ndi programu imeneyi. Pano tikutero kuti mtsogoleri wa dziko lino wadandaula kuti msewu umene anadutsa suli bwino, mapotho achuluka. Ndiye topic imene tinayipereka ndithu yonse bwino ndipo chikhulupiriro nacho kuti mukuyitsatanso bwino. Kaya mukuimbira kuti muli bwanji? Hello. Kaino. Tili bwino. Kaya dzina lija ndi ndani, mukuimbira kuti? Ndine Austin Chipeta, ndikuimbira ku Tel Aviv ku Israel. Ku Tel Aviv ku Israel. Ku Israel. Kaya mawanu ndi otani chidzulo chino? Titokoze pankhani ya kufufuzidwaso kawiri kwa imfa ya Vice President ndanzatu amene mwalira limodzi nawo. Hello, mukundiva? Hello. Yes. Topic imene tikukambirana pano ndi ya kuonongeka kwa misewu. Tikudziwa kuti uko ndikutali ku Israel, mwina mwaiponya topic. Ndaiponya. Tikutero kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika anadutsa msewu wa M1 kuchokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe. Ndiye anadandaula kuti nthawi inatalika 6 hours ali pa msewu chifukwa cha kuonongeka kwa misewu. Ndiye anthu akupereka maganizo osiyanasiyana kuti nzabwino kuti mwina zatero, komanso ena akukamba zina malinga ndi maganizo awo. Sitikudziwa kuti zateromo pamene mtsogoleri wa dziko wapeza mavuto otero, boma lingatani tsopano? Ndithu tinachita mwayi ucheza ndi anthu akutali koma zakanika. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello? Hello? Ndithu zikuoneka kuti zativuta ndithu. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji inu? Tili bwino. Nkuti mukuimbira dzina ndi ndani? Ndikuimbira ku Blantyre. Chabwino. Nkhani itu ndi imeneyo, kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndi kuti tuthokoza president kuti anayenda. Chabwino. Azionere okha. Chabwino. Sibwino kumayenda mlengalenga pamene nsewu ndizochitika zilipo. Aha. Mundithokozere kuti zachitika bwino kuti president azipanga choncho ndithu. Tithokoze kwa ndani? Kwa president kuti azipanga choncho nthawi zonse. Oho, aitiyesa kupeza njira. Chabwino. Komanso mmene president ateromo kwa nyamata awo ndipofunika thamange apeze nzeru zoti zinthu zisinthe. Chabwino. Asakakamire ifo kumakakamira zinthu sibwino, koma azizisuntha kuti chaka chikubwera zaka zikathaso 5 zilowe muso mboma. Chabwino. Ndithuti. Tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Blantyre, ambuye akudalitseni. Ndithu munthu wankulu mkhaya ndi tsiku lopambana. Zikomo inunso madzulo abwino. Zikomo. Amene wandithu atipempha tikathokoze tipita tokha kumeneko. Ndiye osati chingachi. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Tili bwino. Kaya maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Inajua ola kwencheo. Chabwino. Maganizo amenewa kwa inetu wa president anachita bwino kuenda pasi. Chabwino. Osataende mlengalenga kuti zinaza zizionera okha. Chabwino. Kwanta zambiri wanthu amakango apenta kuti zambiri zili bwino pamene sizili choncho. Amango wata? Amango benta kumakanamiza ngati ena wanatuluka ifo kuti anthu amauze kuti zonse zili bwino koma zinthu zisali bwino yayi. Oho. Ndiye ife tikuthokoza kwambiri kuti iye atamapanga choncho. Kuti zinaza zionera okha kuti anthu akamalankhula. Kuti walokola kulira kwa Malawi akulira zoona.
Chabwino. Ife takuthokozani kwambiri ambuye akudalitseni. Hello, muli bwanji? Tili bwino, kaya mukuyimbira kuti? Ine ndikuyimbira mboma la Chitipa kumapiri kumisuku a Freedom Mbwere. Koma mukuvekera patali kwambiri kuchitipa. Mwina tiyese kukutenganiso nthawi ina koma mukuvekera pansi kwenikweni. Pansi ndithu. Mwina kapena tiyese kukutenganiso kanthawi kena koma papa ndithu kunokonso tikuyesetsa koma zikuoneka kuti muli patali. Koma ndikukumva ineyo. Hello, muli bwanji? Ife tili bwino kaya inu. Tili bwino, kaya mukuyimbira kuti? Tikuyimbira ku Blantyre koma ndapita ku Lilongwe. Chabwino. Zikomo. Kaya maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ife tilipo kaya kumeneko. Zikomo. Chabwino. Komano mwina timangofuna tipempe kunena kuti zikuzina tikamagambirana apa. Hello? Ndikuva. Zipangidwa kuzikhala ndithu timangidwa abwino. Zikomo kwambiri. Ine ndine Samkazembe. Chabwino. Ndinangofuna kutenga nombali pa program imene kuti nzoonadi isenso bozoko Blantyre kwa bozoko longo bo Blantyre kuno tinadutsa spell. Oho. Ndise oyipa kwambiri. Mapesa magalimoto ena ndithu matayala awo apulitsa kwambiri. Pamene ndise wa biz pamene amalawi ambiri a business akugwiritsa ntchito. Nzoona. Ndino ndikufuna ndingonena kuti athokoze kwambiri president athu Professor Arthur Peter Wamutharika. Chabwino. Kunena kuti ndi president amene akuonetsa chidwi kwambiri pa ndizonse zimene zikuyendera dziko lino. Komano ndimangofuna ndingowapempha kunena kuti ayang'anitsitse kwambiri. Chabwino. Chifukwa nthawi zonse boma kapena zipani boma limene likulamula likuyendetsa boma. Limasokonekera in 1 year time. Oho. In 1 year akamapita kazi amakhauzorani auzotsira nthawi ya ulamuliro wawo. Ndi zambiri zimene muno zikulakwika apart from zamiseyo khai koma ndi zambiri zimene anthu akudandaula even za mabusiness zimene zinazotero kwakupeza lero tukamba nkhani ya beya ya nsewu timaona ngati kunena kuti ya president athu achita bwino kwambiri kuyenda okha ndiyo nakapemphaso kuti zinthu zinazo zimene zikuvuta zonso anakamaona okha kuti kuti zinthu zikuvuta bwanji kwa anthu sana mavotera anthu ena owathandizira koma anavotera iwo president athu Professor Arthur Peter Wamutharika. Ndi anthu ena wamangokhala kuanamiza munjira zina zotero zokubotero chipapeza kuti iwo achanda amene ali kunja kwa boma komano program ina ikunda kwambiri chifukwa chonena kuti kwa munthu amene watutsa msiku wa Blantyre Lilongwe tu Blantyre kututsa so ngakhale nsomba oyipa kwambiri. Ndi mukhoza kuona ngati the president of this country kutoka ku Blantyre mpaka pita ku Lilongwe 6 hours that convoy yoti mainde 2.5 hours nekuti seudi ndoyipa kwambiri. Ndeti ayamikire kwambiri president koma akhale maso kwambiri chifukwa undi mwayi umene amalawi anawayikapo kuti zonse zikhale bwinobwino. Chabwino. Nga president anzeru kwambiri tingowathandizira zinthu zina ndi zina. Chabwino. Ndikuyamikireni mtsogoleri. Inenso ndikuthokozeni kuti tayankhulana madzulo ano. Zikomo kwambiri bambo wanga. Zikomo. Hello, muli bwanji? Tili bwino kaya inu? Tili bwino, madzulo ano mukuyimbira kuti dzina ndi ndani? Ine ndi Cosmas Chitseko tikuyimbira kuno ku Manyowe ku Blantyre. Tathokoza Achitseko takulandirani. Zikomo kwambiri. Maganizo anu ndi otani? Apopotu zingoonetsera kuti dzikoli kumbali ya zitukuko. Vuto limakhala kuti ma-president amene timakhala nawo anthu amene amasankha kuti ayendese maunduna a zinthu zoyenera kuti ziyendesebe mwa njira yake imene zimeneka kukhalira. Nkhani ndiyo kuti maunduna akamasankhidwa anthu amangosankhana chifukwa chokuti anthu amalowesa ndrama limodzi popanga kampeni. Noti kuti munthuyo iyeyo maphunziro ake
anali azimene zozo zimene akuyeneka kukhala ndunayo fakati for example tipereke kumbali ngati ya izi za miseuzi zimeneka kuti asankhe munthu amene akuoneka kuti maphunziro aja iyeyo nzokhuzanso za miseuzo noti kuti kungosankha kuti ati chifukwa chakuti ngakuchipani ayi ndiye vuto limene timakhala nalo kumalawi kuno basi ndiye zatisangalatsa kuti apresident iwo aona okha kuti akwantere aja amangoti pa ndege vu osayenda ukha msewu mukuti aone kuti msewu uli bwanji ineyo ndikuimbira kuno kumanyowe endi tili close ndi Sanjika Palace koma ndithakuwuzani kuti mmene kumaonekera kumanyowe zoti tindisane ba State House zosaziwika kumaoneka bwanji misewu ndi miyala yokha zotolo munthu sungaduse ndi magamoto opumawa sizingatheki pepani ndiye nkhani ndiyo kuti president udathokoze kuti zinthu zaona okha chabwino angopusha kumbali ya yoyo yoti anthu amene ali maunduna amenewo kuti ndrama zachitukukozo zigwire ntchito yake zisamangothera m'mazumba mwa anthu chabwino twineyo ndilekeze potero ndikuthokozeni kwambiri madzulo ano kumanyowe zikomo kwambiri hello muli bwanji tili bwino kaya inu kumeneko ayi tili bwino tikumbutseni dzina lija komanso mukuimbira kuti tikuimbira kuno kuzamkutu chabwino kulilongwe konkuno kaya mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi isanu tithokoze kuti apresident iwo aona okha kuti vuto limene liliko ndithu kungofunga kuti anthu misewu yathu ya Malawi muno sili bwino kuyenera kuti tikonzedwe chifukwa ndalama za matogeti anthu akumangoba zinthu zimene sizikondwerezedwa bwinobwino so kufunika kuti anthu alondoloze bwinobwino ndalama zimenezo kuti misewu yathu ikhale yabwino chabwino ndithu ayi ine ndikuthokozeni kuti madzulo ano tayankhulana chokera ku Zamkutu chamika kwambiri zikomo ayi ndithu apa mundirola nditenga omaliza malinga ndi nthawi tione kuti madzulo ano amene apereke ndemanga yawo omaliza ndi ndani. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji mayi wanga? Ili bwino muli bwanji bambo? Tithokoze kuti inuyo ndi mayi woyamba mpologalamu imeneyi komanso amene mukutitsekera pologalamu ya lero chidzulo. Mawu anu ndi otani pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero? Ine ndikuthokoza bambo a president kuti achita bwino kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Ayi anachokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Achita bwino kuisa ntchito pa msewu chifukwa azionera okha kuti msewu ndi olongeka. Chabwino. Ndipo mmenepo zakhala bwino kuti anyamata wawo pomwe amanamiza kuti msewu uli bwino lero aonekera kuti msewu ndi olongeka. Komanso tikupemphaso isana likoma kuti mmene akuyendera pa msewu a president atuka okha azatoleso sitima nthawi ina azaone mmene tikuvutikiraso isana likoma tikapapita kunkhata ina kunkhota ku. Kodi inu ndana likoma? Ndine Mageti Kalinga likoma Irandi. Pamfumu ajamba. Chabwino. Zikomo. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuti kuchokera ku Likoma mukutha kuonera ndithu Luntha television komanso mwatha kupereka maganizo anu. Chabwino. Ambuye akudalitseni. Nanunso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ayi ndithu amene onso kuchokera ku Likoma ndiye kuti atimalizira programu yathu ya lero ya chidzulo imene timakambirana kwambiri mavuto amene awaona president a dziko lino kuti yayi gujuguju anachuluka munsewu mpaka ndithu ma hours 6 maola 6 ndi ambiri apereka maganizo awo. Tikumbutsane pano kuti maganizo amenewa ndi anthu amene apereka maganizo osati maganizo akanema ya Luntha, ndipo tikuthokozeni kuti nthawi zonse timakhala nanu limodzi. Ine ndi Robert Abel Kalindiza mpaka tsiku lina mwakumanonse.